Adapun mengenai maksiat hati, nomor satu riya dengan ibadah. Arti riya dengan ibadah, kada mau mengerja ibadah sarongonan, hobinya mengerja ibadah itu bersama-sama orang. Ada orang beribadah, bah sarongonan perai. Itu tandanya orang nang riya dengan ibadah. Nomor dua, ujub. Arti ujub itu ibadah kada ingatan lawan nikmatnya Allah. Apabila orang membaca Fatihah sabigi huruf lupa lawan nikmat Tuhan, maka nang sabigi huruf itu ngarannya ujub. Apabila sabukuan Fatihah kada ingat lawan nikmat Tuhan, sapanjangan Fatihah itu ujub ngarannya. Apabila mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kada ingat nikmat Tuhan, sama sembahyangnya sabukuan itu ngarannya ujub. Zahirnya sembahyang, tapi Tuhan memadahkan adalah maksiat. Di mana maksiatnya? Si ujub itu kan. Jadi kita wajib mengaji apa arti riya, apa arti ujub, supaya dapat menjauhkan diri, supaya selamat dari riya. Banyak ibadat waktu sarongonan. Kalau waktu ada orang, kurang lebih aja. Adapun ujub mahajatakan khalwat menurut Rasulullah SAW. Rasulullah itu hobi khalwat di Gua Hira, mengingatakan nikmat Allah, karena pikiran mengingatakan ini mahajatakan jangan tercampur lawan pikiran lain. Kalau masih berpikiran yang lain, maka pikiran mengingatakan nikmat tercampur lawan yang lain. Oleh sebab itu harus ada waktu yang khusus, semata-mata mengingatakan nikmat saja, ngarannya tafakkur nikmat. Ada nang 3 hari 3 malam makanan seperti Nabi, minuman seperti Nabi. Ada nang seminggu, ada nang 20 hari, ada 30 hari, sebulan, ada nang 40 hari, habis tas data. Nangka itu Rasulullah kadang-kadang 3 hari boleh, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 20, kadang-kadang sebulan, kadang-kadang 40 boleh ke rumah masuk pulang. Itu menyatuakan ingatan, jangan dicampur oleh nang lain-lain, supaya ya kasumbahyang itu nikmat saja nang diingatakan. Itu nang menurut sunnah Allah. Ya kanya kita nek ada tanpa khalwat, artinya kada usaha bakhalwat, bisa mencapai istiqomah di dalam suhudul minnah ini, di dalam memandang nikmat tanpa khalwat, kawa dicapai. Niscaya Rasulullah kada disuruh Tuhan khalwat. Kenapa jadi Rasulullah itu khalwat diperintah Allah? Karena dengan jalan khalwat bisa dicapai istiqomah. Jadi kalau orang menganggap dirinya sudah istiqomah sedangkan inya belum khalwat, maka kita kada kawa membicarakannya. Rasulullah aja khalwat, hubbiba ilaihil khalwat, fakana yakhlu bi ghari Hira wa hiya ta'abbudul layaliyah. Dawil ada. Maka riya dan ujub sama, pintangan menghancur seluruh pahalanya ibadat itu. Jadi kalau orang beribadat karena manusia, hancur pahalanya. Orang beribadat kada ingat lawan nikmat Tuhan, hancur juga pahalanya. Istilah orang dagang, habis modal, jauh berujung. Nomor 3, dosa di hati, ragu-ragu dengan wahdaniyatnya Allah, kada yakin Tuhan bersifat wahdaniyat.
wahdaniyat fid dzat, fis sifat, fil asma, fil af'al. Nomor 4, merasa aman daripada lanjuran Allah Ta'ala, merasa aman daripada dirojong oleh Allah Ta'ala, merasa aman daripada istidraj. Awaknya sehat maka bangga, padahal belum tentu kesehatan itu diridhoi Allah. Apabila ada takutan bahwa kesehatan ini adalah di ladangnya murka Allah, ada takutan itu, maka hatinya berdosa. Apabila duitnya bertambah terus, padahal inya kada tahu bahwa itu adalah lanjuran dari Allah, namanya amnu min makrillah. Orang itu merasa aman daripada istidraj atau lanjuran dari Allah Ta'ala. Jadi kita apabila mendapat sesuatu kenyamanan atau sesuatu ketinggian atau sesuatu kemuliaan atau sesuatu apa yang dicita-cita berhasil, jangan sampai kita merasa aman daripada sesuatu itu tadi adalah lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum. Kami biasanya melanjur akan manusia-manusia ini sehingga mereka tidak merasa lanjuran itu, dan orang yang kami lanjur itu kami lanjutkan usianya. Bahaya benar nih nenek, nang kaya sapi tah di haragu, kadada lalat di awaknya, kadada tahi di badannya, kada kurang makan minum, ya, dijauhkan daripada nyamuk waktu malam hari, diulahkan rumah nang bagus, tapi kada ingat nang bahwa isok akan disumbali orang. Tuh dilanjur ngarangnya. Jadi setiap orang dapat kenyamanan harus takutan kalau nang ini lanjuran, kalau lanjuran gitu. Lalu di situ kada laju benar nang napakah kada mau nang menjajak gas itu kada mau, harus ada bisi perhitungan. 5, dosa di hati, putus asa dari rahmatnya Allah. Nah, biasanya orang pekerjaannya maksiat, lalu karena memandang maksiatnya ini besar, lebar dan banyak, sehingga hilanglah harapan bahwa Tuhan kuasa mengampuni dan memaafi. Lalu inya malanjur gawinya, baik unda lanjurakan jo sudah ada harapan jo unda masuk surga, mencegah neraka jua, baik unda gawi samunyaan maksiat sama sekali, mau mencegah masuk neraka jua. Ada pulang orang memadahi nyawa dasar neraka jua, ada harapan surga, lamun kayaknya gawi nyawa, napa ada pada bebanget inya, bebanget. Kadada diberi harapan lalu-lalu, sedangkan Tuhan memadahi di Quran. Qul ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai hamba-hamba unda masih diakui Tuhan hamba sidin. Siapa orangnya yang diakui hamba sidin? Nang mereka itu melimpati batas banyak bana dosa. Jangan nyawa putus asa daripada keampunan unda, bahwa unda sanggup mengampuni walaupun nyawa kada minta ampun, karena semua dosa lawan unda sutil menghapuskannya. Nah ini, jadi kita apabila sudah dosa banyak, memang kita ini samunyaannya banyak dosa. Siapa yang mengaku kada berdosa di sini? Siapa? Adakah di sini Rasul?
adakah di sini malaikat? Kalau ikam rasul dan malaikat, takut saja mengaku kada berdosa. Tapi kalau bukan rasul, bukan malaikat, tetap dosanya ada. Tahu dan kada itu aja nang masalahnya. Ada nang tahu, ada nang kada. Nang tahu inya tawadhu, nang kada tahu inya sombong. Padahal dosa sering banyak. Cuma dosa ini jangan menyebabkan kita putus asa. Lalu kada mau babulik, kada mau bataubat. Banyak orang bahari itu nang komplek samunyaan maksiat digawinya. Tatkala berjalan-jalan hendak menyuntan dan membunuh, maka ada seorang anak muda melihat, wah ini raja pembunuh, raja rampok. Maka jauh-jauh dibacakannya ayat. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatalat 'alaihimul amal fatala 'alaihimul amalu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Ya kabasa ringkasnya nang sudah Tuhan ini apabila jua lagi masanya menghadapi Allah. Karena Allah mahadang benar. Apabila nyawa menghadapi unda, apabila nyawa menghadapi unda menunggu kedatangan nyawa ke hadapan unda. Limbah dibacakan ayatnya ini, lalu masuk panahnya ayat ke dalam hatinya si perampok dan si pembunuh, lalu taubatinya. Maka menjadi imam bagi segala wali, bukan wali aja, imam bagi segala wali. Maka disebut oleh ulama tasawuf, awaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Kalau awalnya memang maling, tapi penghabisannya khusus, orang wali besar. Jadi jangan putus harap, kada boleh putus harap. Lamun putus harap sendiri udah kada boleh, apalagi memutuskan harapan orang lain. Nyawa kada ada harapan lagi diampuni Tuhan namun kaini godot. Apalagi macam itu. Ini dosa nang kelima. 6, yaitu menyombongkan diri atas hamba-hamba Allah. Artinya kada menerima pendapat orang, padahal pendapat orang itu benar. Jadi setiap yang benar apabila disampaikan kepada seseorang, maka seseorang yang mendengar kebenaran menolak akan kebenaran itu, maka namanya di dalam hati orang yang menolak kebenaran itu ada sifat takabur. Jadi bukan takabur itu pakaian bagus, bukan. Bukan takabur itu berjalan belenggang-lenggok, bukan. Lamun baenggang berjalan padahal kan takabur itik tuh Pak. Lamun dipadahkan pakaian bagus takabur, burung napa nang bagus tahannya. Burung merak ditolak oleh agama. Takabur itu bukan pakaian dan bukan jalanan. Itu letaknya menerimakah akan yang benar ataukah kada menerima. Apabila kada menerima akan yang benar, namanya takabur. Nomor 7, wastihqarun nas wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin khalqillah. Nomor 7, yaitu maulu-ulu akan orang. Nah, kada boleh kita maulu-ulu orang itu kada boleh. Maulu-ulu orang kaya maulu-ulu itu dimuntong kalau salah. Padahal ini kan dosa hati. Maksudnya maulu-ulu tentu menganggap orang itu sepele. Artinya menganggap orang ini kecil. Apabila di hati ada menganggap orang ini kecil, maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita menganggap orang itu kecil, kada boleh. Berarti kita ini gono.
Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Merasa di dalam hati bahwa inya lebih bagus dari sebahagian makhluk Allah. Nah itu. Makanya ini diuji Tuhan benarnya. Kita misalnya sembahyang, kawal kita ini merotek, timbul di hati bagus unda dari nyawa ini merotek, unda sembahyang. Nah, perasaan merasa bagus sorong dari orang karena ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mengira-ngira aja. Nomor 9, wal hiqdu, yaitu dendam. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu orang nang dendam bisa sampai berapa itu lamanya hendak membalas apa? Membayar utang kesehnya. Nah itu maka dosa nih. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaluha, yaitu benci hati melihat orang Islam mendapat kesenangan dan merasa barat hati melihat orang Islam dapat kesenangan. Nah itu ya ke guru telah lawan guru. Nah nang saikung muridnya sedikit, nang saikung muridnya banyak. Nang merasa murid sedikit, rasa berat benar rasanya karena seorang sedikit kurang banyak. Nah itulah yang dinamakan hiri. Orang dagang sesama dagang, pegawai sesama pegawai, artis sesama artis. Kok ketawa? Apabila orang mendapat nikmat, kita rasa kada nyaman, berusaha supaya nikmat itu runtuh, namanya hiri nang dibenarkan. Nya hiri dua macam. Ada hiri nang kada dibenarkan, melihat orang dapat nikmat kada katuju, tapi dilawan, itu ngarannya hiri nang dilawan. Lamun kita melihat orang dapat nikmat atau mendengar kabar, hati kita anu kada katuju, lalu kita macam-macam usaha-usaha supaya nikmat itu terpacul dari orang itu, ngarannya hiri nang babanaran, hiri nang mahancur iman. Al hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri itu memakan semua kebaikan, di antara kebaikan adalah iman dan Islam. Iman dan Islamnya hancur gara-gara hiri dalam hati Allah. Jadi ujar orang nang bahari, tandanya kita kada senang melihat orang dapat nikmat. Apabila orang itu dapat bala, kita senang. Berbalikannya kan, orang dapat bala, alhamdulillah. Berarti apabila orang dapat nikmat, innalillah. Itu kalau berbalikannya, kita belocuan satu madah. Umpama pondokan mendengar kabar guru kawin pulang, rasa dikurukut bidawang 40. Limbahnya mendengar guru kada jadi kawin, alhamdulillah. Itu tandanya hiri pondokan itu. Itu contoh benar aja. Nomor berapa lagi nih? Nomor 11. Wal mannu bisadaqah, dan menguya-nguya dengan bantuan. Kalau kita membantu orang nyawa, ingatkah ya kada unda menghidupi semalam nyawa kada hidup, nyawa semalam salawar patok, nyawa semalam salawar NO, nang wayah ini nyawa sugih, ingat akan siapa nang memodali asas. Ya kada unda nyawa kada ka ini. Nah, manguya-nguya kebaikan sorong lawan orang itu ngarannya mannu bisadaqah. Maka itu adalah dosa di hati.
Ya kada ada dosa di hati, untungnya kada berucap kata itu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, itu hasil daripada manni tadi orang sakit. Mbak ditunjuki, ya kada undan ya, kada kayak ini nyawa. Ya kada undan nyawa kada jadi baik kayak ini. Kalau undan jadi nyawa baik umpamanya. Nah, ada manun nang kada merusak dan kada menjadi dosa, yaitu Allah Ta'ala menguyang-uyang nikmatnya lawan hamba. Ujar Tuhan, ya kada unda memberi hidayah, nyawa tetap nyawa bungul, nyawa sasa, kada apa-apa. Nabi, ya kada unda menyampaikan perintah Allah, nyawa bungul nang berucap tu Nabi, maka kada manung. Guru, ya kada unda mengajari nyawa, tetap nyawa tolol, maka kada manung ngarannya. Abah, ya kada unda nang mau ongkosi nyawa, nyawa tetap kada kawa makan macam-macam, kada manung ngarannya. Jadi 4 orang itulah nang diistimewakan, tidak ada penyakit manu. Lain dari 4 ini ada maninya. Wa yubtilu sawabaha, dan menguyang-uyang nikmat itu tadi, pemberian itu tadi, menghancur akan pahalanya. Nomor 12, wal israru ala dzambi, manuguli akan dosa. Tahukah manuguli? Menetapi atas dosa, menetapi atas dosa. Tahu kalau hati tetap, tahu kalau ya ke sumbayang subuh sama laur tetap kada bisa sumbayang subuh pukul 5, kada bisa hingga pukul 7. Itu misal benar aja, istiqomah, israr ala dambi. Ya misalnya kap nun kalah mulai asal bagawi sampai mati kada meninggalkan KKN, itu ngarannya istiqomah. Dosa itu ada nang bujur mintu, sadar aku salah, Tuhan mau aja mengampuni, lalu ampi, lalu meminta, ya Allah ampuni dosa ulun, ya Allah jaga akan diri ulun jangan kaburik lagi, karena kada ada daya upaya kamu kada pian yang batulung. Sadar ngarannya. Nomor 13, wasu'udz dzanni billah, buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu, apa arti buruk sangka lawan Allah? Ya ke orang sekolah beberapa tahun sudah kada naik kelas, dada harapan jong da alim ya. Jua aja sudah ada sekolah, nah ya tak iya itu. Ngarannya jahat sangka lawan Allah. Menyangka Tuhan kada mau lagi memintarakan inya. Menunda sudah sampai ini juga sudah 10 tahun unda kada naik kelas, dasar cap tambuk juga unda bekenda pejua sudah sekolah. Di antara ulama besar kalau kada hilap Ibnu Hajar, Sidin didahului oleh kawan-kawan Sidin menjadi ulama yang mengarang beberapa kitab. Namun Sidin jurumiyah aja baluman lagi paham. Maungut Sidin nasib aku. Sekali maungut melihat mata ke bujur tihang. Di tihang itu ada lubang. Lalu samut mahirit akan rote, limbahnya mahirit rote kada kawa bekiawannya. Kawan tulungi datang seikong mahirit pulang berdua, tak kami kada kawa pulang, bekiaw pulang walwan tulungi, limbahnya banyak kawalnya, lalu kawa mahirit rote tadi. Limbah itu limbah mahirit sampai ke bujur tiang, pak babaya naik kalapasan gugur, rotenya dihitungi Sidin sedikit sekali, naik pulang gugur 2,
sampai 100 kali hanyar si surote tadi baandak di lubang tadi. Ujar sidin 100 kali samut hanyar inya ampih. Kalau kada sampai maksudnya inya kada ampih, tapi inya tadi bersatu. Kada kau berdua bertiga, kau tiga berempat, sampai maksud berhasil. Unda aja sidin mengaji jurmiyah 10 kali aja belum. Samut 100 inya. Pokoknya mun kada sampainya kada ampih. Lalu sidin berhimat mengaji jurmiyah. Limbah nang kejadian melihat samut itu, hati sidin kuat lawan Allah Ta'ala bertawakal. Lalu sidin berhimat napanya mengaji. Langsung sidin mengarang kitab beberapa nang donol-donol. Dibuka akan Allah Ta'ala dinding kejahilan. Kejahilan itu terbuka, lalu isinya ilmu di dalam. Kan jahil itu pasti isinya ilmu. Siapa merasa jahil, itu nang alim. Siapa merasa alim, itu nang kegilaan. Sebab ilmu itu sifat Allah. Ya tak orang mencari tak minta jual. Aku aja letak beli aku aja udah. Kada ada harapan jua aku ni sugih. Bet aku guring aja sudah putus asa daripada Allah. Apa jahat sangka bahwa Allah sanggup menyugihakan. Lalu ampeh berusaha. Apa kada ada harapan sugih jua aja. Itu ngarannya buruk sangka lawan Allah. Sama lawan memadahkan Tuhan kada kuasa. Ma'alimakan Tuhan kada kuasa menyugihakan. Orang garing minta juga. Kada ada harapan lagi unda baik sudah jar. Biar sudah belajar. Kada bawa makan kan bebas saya sudah. Ndak kada bawa pantang lagi. Pokoknya daging mentah unda makan. Datang dokter, Pak, jangan Pak. Pian ini kada boleh makan daging. Lalu mata mencelel. Kenapa dok? Kada boleh makan daging. Mbak tulang aja lo udah makan. Dokter bungul ini aja. Nah ya. Unda ya kada bawa obat tahun nyawa sudah berapa tahun? Duit unda berapa juta habis kada baik juga. Baik unda kada bawa patang lagi bungulnya. Uja. Orang nang sudah lawan Tuhan itu buruk sangka nang kaitu sudah. Namun inya garing kada ada harapan lagi baik. Mun inya susah kada ada harapan sugih. Mun inya bungul kada ada harapan alim. Lamun inya bujang kada ada harapan kawin. Sekian dulu. Wa bi ibadillah nomor 14. Jahat sangka, buruk sangka lawan makhluk Allah. Kada boleh kita buruk sangka lawan makhluk Allah. Orang kafir tak boleh jadi akhir umurnya Islam. Mati kafir juga boleh jadi Tuhan ampuni. Lalu masuk apa? Surga. Ujar, maka Tuhan berjanji neraka itu bagi orang kafir cukup sebagai Tuhan kada menyalahi janji. Si Fir'aun aja si kong nang dimasukkan sidin nang lainnya ke surga berataan. Ujar ahlus sunnah wal jamaah. Lamun orang ahli filsafat filsuf nang menggunakan kepintaran akal itu ngarannya filsafat. Ya kan? Karena tauhid ada tauhid ahlus sunnah, ada tauhid filsafat. Itu. Inya kada kayak itu. Inya kada kayak itu. Matinya kita kan apabila orang mati kafir tahta masyiatillah. Orang itu terserah Allah minta. Apalagi inya belum mati lagi, boleh jadi inya di akhir umur Islam. Dan sebagainya itu cuma contoh benar aja supaya jangan sampai buruk sangka lawan hamba Allah. Nomor berapa pulang?
15 ya kan? Wa takdzibu bil qadar, dan mendustaakan takdir. Nah, itu kadinya takdir pangmanajer nang tabursuk ini dasar sorong juga nang kada hati-hati. Banyaknya orang nang hati-hati pendahulunya kecabur. Nah ini bahayanya orang mendustakan takdir. Nomor 16, wal farah bil maksiyah minhu aw min ghairihi. Imung hati dengan maksiat, sama ada maksiat yang di dirinya maupun maksiat di orang lain. Apabila himung dengan maksiat, maka dosa di dalam hati. Dosa yang ke-16. Wal makruh nang ke-17, menipu akan orang, membunguli lawan orang.